Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни, сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ, чылай кӗнеке авторӗ, саппасри полковник Валерий Кошкин. Сывлӑх сунатӑп, Валерий Павлович. Сывлӑх сунатӑп, Олеся. Сывлӑх сунатӑп сире, телекуравҫӑсем. Валерий Павлович, эсир нумаях пулмасть репрессие лекнӗ журналистсем, писательсем, ученӑйсем пирки документсем пухса кӗнеке кӑлартӑр. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе пуҫӑнма мӗн хистерӗ сире? Ку кӗнеке Чӑваш кӗнеке издательствинче пӑхса тухнӑ план тӑрӑх пулчӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Президенчӗ 2002-мӗш ҫулта йышӑннӑ 103-мӗш указпа килӗшӳллӗн пухса хатӗрленӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пуҫӑнтӑм ҫак ӗҫе. 2002-мӗш ҫултанпа ытти ҫыравҫӑсен вӑхӑчӗ пулман пулас. Библиотекӑсенче ларма тиврӗ, наци библиотекинче, Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн ӑслӑлӑх архивӗнче, библиотекинче, краеведени музейӗнче, ытти архивсенче, Хусанти архивсенче ӗҫлеме тиврӗ. Пысӑк ҫамрӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ ӗнтӗ эсир. Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пултӑр? Йывӑрлӑхӗ ӗнтӗ вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ? Хӑй документсене шыраса ҫак архив тусанне ҫӑтни ахаль пулас ҫуккине туйни пулӑшса пычӗ. Мӗншӗн тесессӗн йывӑрлӑхӗ ӗнтӗ вӑл ҫак ҫынсем тӳссе иртнӗ хӗн-хур, асапа ҫавна чӗре витӗр кӑларма питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Докуменчӗсем вара ӗнтӗ вӗсем пурте упранса юлни? Документсем ӗнтӗ вӗсем пурте Чӑваш Республикин патшалӑх хӑрушсӑрлӑх комитечӗн комитетӗнчен архива куҫнӑ. Вӗсем унта ятарлӑ фондра, анчах та пурин ҫинчен те документсем ҫителӗксӗр. Вара библиотекӑра вӗсем ҫинчен ҫырнӑ статьясене шырама тиврӗ. Ытти хуласенче пурӑнакан вӗсен ҫак репрессие лекнӗ писательсен тӑванӗсемпе ҫыхӑну тытма тиврӗ. Кӗнекере камсем пирки вуласа пӗлме пулать? Кӗнекере ӗнтӗ пирӗн 38 ҫын шӑпи. Кунта пурне те кӗртнӗ тесе калама йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн калӑпӑшӗ пур, пӑхса тухнӑ калӑпӑшӗ издательствӑра. Вӗсем малтан 25 ҫын ҫинчен каласа пама ыйтнӑччӗ. Эпӗ вара кӑштах ҫав шута йышлантартӑм. 38 ҫынна ҫын ҫинчен каласа патӑм. Кӗменнисем те пур. Сӑмахран, акӑ Томасов текен журналист, вӑл Чулхулара айӑпланнӑ. Докуменчӗсем унта, вӑл кӗмесӗр юлчӗ пирӗн. Вӑл Горьковский край журналӑн тӗп редакторӗ пулнӑ. Вӑрнар районӗнчи Мӑн Явӑш шкулне пуҫарса яраканни, Яковлевӑн Чӗмпӗрти чӑваш шкулне пӗтернӗскер. Кӗнекери геройсем хушшинче Нестер Янкас сӑвӑҫӑн тертлӗ шӑпи ҫинчен каласа панӑ. 33 ҫулта кама кирлӗ пулнӑ ун вилӗмӗ? Ӑна вӗт лирикӑпа кӑна туслӑ, ҫарпа патриотизм темипе ҫырмасть тесе айӑпланӑ. Астӑватӑр пуль, шкулта вӗреннӗ чухне Мавзолей, Чапаев вилӗмӗ ун сӑввисем пурччӗ. Ҫавна та шута илмен. Ҫак кӗнекере Юрий Сементер сӑвӑҫӑн пӗр хайлавӗ пур. Ҫавна вуласа пама ирӗк парсамӑрччӗ. Юрать, итлер. Ларать Ехрем хуҫан хитре керменӗ. Шур Шупашкарӑн лӑпка каҫӗнче. Чӑваш улпучӗн чунӗнчи керменлӗх. Пурнать ҫак ҫуртӑн шӗкӗрлӗхӗнче. Илем те хӑтлӑх, капӑрлӑх, ансатлӑх. Чӗнет те йыхӑрать пек аякран. Анчах мӗн-ма-ха чӗнтӗрлӗ ҫак палӑк хуламӑрпа пуплесшӗн мар паян? Хӑй ӗмринче темскер те тӳснӗ ватӑ, темскер пытарнӑн ҫамрӑк кӗрӗмрен. Хӑю ҫитереймест куҫне уҫма та вӑраннӑ халӑх умӗнчи кермен. Ларать музей, кам шутлӗ, кам ӗненӗ? Синкерлӗхе сиксессӗн ҫутӑ кун шӑп ҫакӑнта, Хусанкая хӗненӗ. Миттапала Янкас юхтарнӑ юн. Чӑнах та ҫак сӑвӑҫсем ҫинчен кӗнекере ҫырса кӑтартнӑ. Чӑваш Республикинчи ҫак репрессие лекнӗ, кайран вӗсен айӑпне каҫарнӑ ҫынсен ассоциацийӗ пур. Ӑна Анатолий Семенович Марков профессор ертсе пырать. Эпир наукӑпа практика конференцийӗсем ирттеретпӗр. Ҫак Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗн институтӗнче. Килес ҫул пуш уйӑхӗнче тата тепӗр конференци ирттересшӗн. Мускаври юлташсем те унта хутшӑнаҫҫӗ. Ытларах ӗнтӗ унта эпир художниксем ҫинчен, музыкантсем, композиторсем ҫинчен калаҫасшӑн. Тен, тепӗр кӗнеке пулать те. Ҫак кӗнекене ӗнтӗ эсир миҫе тиражпа кӑларнӑ? Вӗсене куракансем ӑҫта тупма пултараҫҫӗ? Ӑна Чӑваш кӗнеке издательстви 2200 экземплярпа кӑларчӗ. Ытларах пайӗ вӑл республикӑри тӗслӗхлӗ библиотекӑсене леҫӗнчӗ тата шкулсенчи библиотекӑсене. Аслӑрах классенче вӗренекенсем унпа паллашма ӗлкӗрнӗ те нумай пулмасть эпир Вӑрнар районӗнчи Хӑмӑш ялӗнче презентаци тени ирттертӗмӗр. Пысӑк уяв 3 сехет хушши пычӗ. Ҫынсем ӑнланаҫҫӗ. Ялта шар курнӑ ҫынсен тӑванӗсем тухса калаҫрӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ пынӑ, ял хӑтлӑхӗн пуҫлӑхӗ, 3-4 шкул директорӗсем пынӑ, чӑваш чӗлхи вӗрентекен учительсем. Питӗ кӑсӑклӑ материалсем тесе хак пачӗҫ. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, эсир пушӑ вӑхӑтра сӑвӑсем ҫыратӑр, куҫару ӗҫӗпе ӗҫлетӗр ӗнтӗ. Ҫак ӗҫе эсир хӑҫан тытӑннӑ? Мӗн тата ҫак ҫырма хавхалантарать сире? Коммунизм ялавӗ хаҫат редакцийӗнче ӗҫленӗ Порфирий Васильевич Афанасьев ман пӗрремӗш хуҫа пулнӑ пай пуҫлӑхӗ, Демьян Филиппович Семенов редактор. Эп унта ирттернӗ кунсене, ҫулсене питӗ ӑшшӑн аса илетӗп, мӗншӗн тесен юнашар Лаврентий Васильевич Таллеров, Иван Егоров писательсем ӗҫлетчӗҫ. Пултаруллӑ ҫынсем вӗсенчен темскер вӗренмелли пулнӑ ӗнтӗ. Ҫавсем витӗм кӳнӗ. Станьялпа вара эпир алла-аллӑн хаҫат кӑларнӑ. Вутчуль тесе чӗнетчӗҫ ун чухне. Мӗн ҫинчен ытларах ҫырма юрататӑр? Ытларах ӗнтӗ эпӗ малтан «Чекисты Чувашии» тесе вырӑсла кӗнеке кӑлартӑмӑр эпир Антип Николаев журналистпа, писательпе. Кайран хам тӗллӗн «Для нас война продолжалась» ятпа кунта ӗҫлекен сотрудниксем ҫинчен, вӗсен вӑрҫӑри паттӑрлӑхӗ ҫинчен кӗнеке пулчӗ. Ҫак хӑрушсӑрлӑх комитечӗн историйӗпе ҫыхӑннӑ тепӗр брошюра тухрӗ. Унтан ӗнтӗ Светлана Гордеевӑн виҫӗ кӗнекине, ачасем валли ҫырнӑ виҫӗ кӗнекине куҫарма май пулчӗ. Малашнехи тӗллевсем пирки пӗлес килет тата. Малашнехи тӗллевсем вӗсем пур-ха та, вӗсем ҫинчен калама йывӑр, анчах та издательствӑран халӗ очерк ҫырма задани пачӗҫ. Тепӗр чухне авторсен кӗнекисене редакцилеме шанаҫҫӗ. Килес ҫул ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫинчен вӗсем пысӑк кӗнеке кӑларасшӑн. Мана лекрӗ Комсомольски тӑрӑхӗнче паллӑ тухнӑ тракторист Акчурин ҫинчен ҫырма. Питӗ материалсем пухатӑп. Ял хӑтлӑхӗн пуҫлӑхӗпе Геннадий Ракчеевпа ҫыхӑнтӑм. Шкулта иккен вӗсен музей та пур, материалсем, сӑнӳкерчӗксем, ҫынсем аса илнисем. Ҫавсем пулӑшӗҫ тетӗп. Хӑвӑр тӗллевсене те пурнӑҫлама эпир те сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Тавах пирӗн пата студине килнӗшӗн, ӑшӑ кӑмӑллӑ калаҫушӑн. Тавтапуҫ. Сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатӑп. Телей кураҫҫӗ сире те ҫаплах. Тавтапуҫ. Тепле куриччен.